Le train des belles vacances. Comme tous les étés, Célia arrive en retard à la gare de Ponyville. À peine les valises posées sur le quai, et voilà que le train fait son arrivée. « Ouf !» s'écrie Célia. « Il était moins une. » Les valises pleines à craquer. La jeune ponette se fait une joie de partir en vacances après une année scolaire qui lui a paru interminable. Toute excitée, elle ne remarque même pas les pigeons à ses pieds, occupés à ramasser quelques miettes de pain négligemment jetées par des voyageurs amis des bêtes. Tchou-tchou, c'est parti! Bien installée dans son compartiment, Célia ouvre la fenêtre et y passe rapidement la tête. Le vent est tellement fort qu'il manque de faire s'envoler son plus beau chapeau à fleurs. Plus que quelques heures et Célia pourra profiter des joies de la plage. Soleil, sable fin, mer bleue turquoise. Sa destination, Crin-Crin les Flots, le plus joli port de pêche du pays des poneys. Célia déjà a l'impression de sentir l'air du large et d'entendre le cri des mouettes. « Youpi, on est arrivé !» s'écrie Célia. Vite, un passage éclair à l'hôtel et direction la plage pour y retrouver sa meilleure copine, la malicieuse Malisonne l'étoile de mer, qui s'efforce depuis plusieurs heures à construire un beau château. Et crois-moi, c'est beaucoup plus facile quand on a 5 bras. Heureusement que Célia est désormais là pour l'aider. Les deux copines s'amusent tellement qu'elles ne voient pas l'après-midi passer. Un bel après-midi ensoleillé à Crin-Crin les Flots. Célia et son amie Malisonne, l'étoile de mer, construisent un nouveau château de sable. Soudain, Malisonne s'arrête et regarde Célia avec un petit sourire en coin. « Que se passe-t-il » demande Célia. « Je viens de me rendre compte que je ne t'avais jamais montré où j'habite, » lui répond Malisonne. « Tu voudrais venir voir ma maison avec moi ?»« Oh oui, j'aimerais tellement !» s'écrie Célia. Célia prend un peu de poudre magique dans son sac et hop! La voilà, capable de respirer sous l'eau. Après quelques minutes de nage, les deux amis plongent dans les profondeurs de la mer jusqu'à une grotte sous-marine étrangement illuminée. « Voilà !» dit fièrement Malisonne. « Ici, c'est chez moi !» Célia n'en croit pas ses yeux. Elle est émerveillée par les splendeurs de ce grand palais sous la mer. Elle ignorait totalement que dans son royaume, Malisonne était en fait la princesse des étoiles de mer.